Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Sei hei ni aniu khang Ravguangc ruina kakum kaganv gaymei, pumc rarih gaymei tiilou dana sei mi tuang online ministry khou aniu kabam kabam duna baina bam khwan sini Ravguangc tuang la aniu meic guayna sei hei share swn chamna khang kaganv gaymei laatowmei khang ta thuanc ku e. Kumna sei ai rui meic guayna khou raclou nimei tuang latchiam hei aniu tuang uza swna bammei, aniu tuang chana puna swmei Gaingamlung Manipur Christian Church, Imphal khou bammei kazat thangc ruina asei hei ni sa thay mak khwan sini mi tuang lam khou raclou da ro twna request swloumei zaeng aniu meic guayna kumna mata kha kathay ncham khou tu tuang the. Kumna kamei rui kumna thanloumei tuang question hei kumna sa e. Christian twmei guay hei tingkauh ku puni dai? Guay nchumhmei ntaw ganv khou aniu zauc e the. Christian twmei hei kazat peyna nai the. Christian twmei guay hei aniu meic guayna ruina tingkauh ku puni de twna ai thu guarantee ti ngam mak ge twna kum salou ni e. Katuang latthan khou Christian twmei guay tingkauh ku puni dai, tingkauh tat puni dai? Christian twmei guay tingkauh tat ni tu ram mak ge twna salou twna ai nkhuay pala ge ni ning e. Christian swmei thu tingkauh ku khang aniu Christian Khrista khou aniu lwmloumei nunc guay the. Kummei tiki Bible khou zauc tiki nang Christian sw bam khwan sini tingkauh tat lak nimei Christian pey ni nai e ti tuang e. Kalam thu aniu zauc e the, Poubauhmei Jisu Khrista rui kaziam nunc guay khou mi tuang latthan nei than thiak thiakna kamei dawlou kamei how the. Matthew 7 tuang 21 khou zauc e the. Ata Poubauhmei, Poubauhmei twna kawmei kathuic tei tingkauh guangcdic gut ni tu ramei, gut rap ni tu ramei twna sa e. Tiki tingkauh thangc bammei Apu rui ningmei khou tatmei na tei rui tingkauh gut khang de. Mi hei uza tuang question tei mi twn mi tuang Bible verse khou rui tung dawlou the ni kum salou ni e. Asei Christian pey nai mi tuang baanv kandih khou zauzaeng bam pu ni tingkauh ku pu thu rui tingkauh tat puni ni, tingkauh thangc rui ariu dou khou khang khat theimei ganv khou kalak khang kiu. Kamei thu tingkauh thu tat ni tat lak ni thay ma, tat ni pi tuang lwn thu ram ma kalwn tei. Kum timei zaeng mi tuang ni than num tuang e na kumna kakhatlou e. Kaihowmeipu ni, meicdawmeipu ni, aniu Christian thu Christian rana the. Kum ti khou ruina kamei ni tingkauh tat puni de twna sei kamei lung gayna sei hei tingkauh thangc rui ariu dat khou de. Kapui kapu nzianmei ramhmei tabui tuang thei kamei ganv khou kapu thu kapui thu kakaina kachuan rey katuang marup thu tingkauh thangc bam nuh e ti kamei tei swna thu kamei kung biu lakmei tuang qualification tang mana bammeipu nganvna tingkauh thangc rui ariu dat khou tu timei thu Christian twmei guay tingkauh tat puni de. Poubauhmei Jisu Khrista ruina saloumei tei aniu than thiak thiakna how e ti tuang e. Ata Pu Ravguangc, Pu Ravguangc twna kaw bammei nsin de sei mi tuang baanv kandih Christian swna bammei nunc guay hei. Kummei tiki kamei swnmei thu taanv mak tuang. Kum timei zaeng Poubauhmei Jisu Khrista rui samei ata Apu Ravguangc, Ravguangc twna kawmei guay tei tingkauh tat ni tu ramei, Apu rui chwnmei, Apu rui ningmei khou tei tatmei taanvmei na ruina tingkauh ku khang de twna nthan thiak thiakna dawloumei tei mi tuang passage hei dialou the ti tuang e. Kummei zaeng khou rui sei hei Christian twmei hei tabui bam khou rui kahow cho twmei ni meic gayna thay e. New Testament khou zauc e thei Christian twmei tuang lakang hei only three times kathumhna how puni. Mi kiu Acts taanv rui 11 tuang 26, tang khou taanv rui 26 tuang 28 le First Peter 4 tuang 16. Mi khou hei Christian, Christian twmei tuang lakang kathumhmei tei how puni. Mi tuang lakang kathumh hei mi tuang bam kathumh khou rui how puni. Kumna Christian twna parey liang kamei tuang lakang hei, Christian twmei tuang lakang hei tabui khou rui pat cho tw tiki Antioch khou. Aniu meic guayna how the, meic gayna taw Acts 11:26 pa bammei guay tei. Mi ganv khou tei Poubauhmei Jisu Khrista ta lwmlou rey kamei nunc, Khrista tuang gaychamv hei dinc guang tina laalou kamei nunc guay tei tei, Khrista khou bammei nunc, Khrista kha karingh bam kaipouc the twna laalou kamei nunc guay tei tei Christian twna mi khou tei zanc phuak tei pat kan tuang e. Kummei tiki Christian twmei ramh makmei zanc baihmei kaziap nunc guay ruina mi ganv khou tei thayna bammei tuang zanc phuak ni kan sak nai e. Mi khou tabui cho tw tiki brethren twna sa e, chana puna. Chana puna tw kan the lwmloumei nunc guay the twmei kaniw thay the. Christian twna sa mak sini brethren. Hei tang khou ruina the faithful, lwmnuhmei nunc twmei hei ni Christian ta sa tuang the mi tuang ganv khou tei. Hei tang khou rui elect twna sa e, kapah patloumei. Hei tang khou rui saint, nthanmei, believers, lwmloumei. Mi tuang lakang guay hei Christian ta piumei tuang the ti tuang e, Christian ta samei tuang the ti tuang e. Kum tina saint, nthanmei twmei Bible khou zauc e thei aniu NT khou zaucmei ganv khou 60 time nthanmei twmei hei rek charuk hei hylouna bam e. Hei tang khou rui disciple twna sa e, taw hei brethren ramh makmei. Ziap twmei hei 30 time, luan tamruh daw hei disciples kaziap. Jisu Khrista khou lwmloumei maansei ta tei disciple. Hei tang khou believers ni sa the, lwmloumei nunc, mi 80 times, luan rek tachat hei Bible khou zauc e thei. Believers, lwmloumei. Mi nunc guay tei Christian sa tuang the. Hei tangv khou ruina brethren tw samei, chana puna twna samei khou 200 times. Kum zaeng khou Christian twmei thow cho tw thei, kapah patloumei nunc, lwmnuhmei nunc, chana puna, Khrista khou lwmloumei kang akhatna bam bammei nunc ta tei Christian twna Antioch khou ruina reyliangmei swna aniu mei khou tei how e ti tuang e. Kummei ti thu aniu taw kabangc khou zauc key datmei ganv khou kalingmei Christian kiu akumhmei tei cho twmei taw aniu zauc dat khang nai the. Kaladau za rui thanlou kamei Christian twmei guayna tingkauh ku puni dei twmei ganv khou ai salou kamei tingkauh ku ni twmei Christian twmei guay. Kummei ti kan taw kabangc khou zauc keymei ganv khou Christian, tingkauh ku nimei Christian kiu thu Christian liklik bam sini bai e ti tuang e. Kummei zaeng khou reyliangmei khou tingkauh ku nimei Christian kiu thu, a Christian is one who stand out from society. Society samei taw aniu kariumei tuang phuam, aniu meic guay tuang taw ta bammei tuang society ti ramei. Kummei tiki Ravguangc ta thay makmei pagan worshipper, Jisu Khrista ta ramei kariak baihmei kalwmna bammei nunc, mi nunc guay khou tei ruina tat bai palana stand out twna sa e from society. Mi ding khou tei ruina tat bai palana Ravguangc ta kalwmmei, Jisu Khrista ta kalwmmei ta tei kalingmei Christian twna sa e. Asei hei zauzangmei ni, hei tang Muslimmei ni, Hindumei ni, Christianmei ni kariu bam lana nang khou tei anang mi ni guay taanv ramei sw bammei tuang thiak riak guay tei sw la taanv lana bammei tei nang Christian the tei nang tingkauh ta nimei tuang Christian ramei ti tuang e. Tiki Paul le samei thu taw, nang kachang kalingmei tuang Christian, tingkauh ta nimei tuang Christian kiu thu, Hindumei, Muslimmei rammei thei pagan worship, kariak baihmei Jisu Khrista ta ram makmei, huayney bammei tuang nunc guay rui taanv bammei tuang thiak riak tei sa bammei tei ram makmei mi khou tei rui nang baih thangc tat pat lang lana Khrista ruina kapu rui chwnmei ntaw bam Jisu Khrista rui sa kamei tei, Apu Ravguangc, Apu Ravguangc twna kawmei tei guay tingkauh tat twmei Apu rui chwnmei, Ravguangc rui tabui tuang chwnmei cho twmei taanvna bammei tei nana tingkauh ku khang de twmei hei reyliangmei khou how e. Kummei zaeng khou taanv rui 11 tuang 26 khou zauc e thei, Khrista ta thay makmei pang khou rui tat patmei Hindu, Muslim, Sikh, Khrista ta laalou makmei tuang riak pey nai. Mi ni guay rui sw bammei tuang riak guay tei aniu guay ni taw hei lay tu, lay zang, lay taanv sa, lay swan ram, mi guay ding khou tei bam la bam la tiki aniu tingkauh ta nimei tuang qualify swmei tuang Christian ramei ti tuang e. Kummei tiki mi ni aniu tuang tak tu tak zang khou rui, latsa khou rui, taanv rui khou rui kaniw le ncham mak la, kaniw le bai lat lat lana lungcmei maansei tei rui kapu rui chwnmei taanvmei e. Mi maansei rui tingkauh ku khang de ti tuang e. Paul saloumei Khrista ta kalum bammei nunc kang khat nai e, mi tuang Paul ganv khou tei. Hei tangv khou ruina Caesar Augustus tuang mei nunc kalang khat nai e ti tuang e. Kummei zaeng khou ruina Caesar Augustus kalum bammei thu pagan worshipper kaniw, Jisu ta ram makmei ravbaihmei, hei guay ta kalum bammei aniu pagan twna sa e. Mi nunc guay ta le nang cham bam san thu nang kalingmei Christian ramei ti tuang e. Kum zaeng khou distinguish the follower of Christ from the worshipper of Caesar. Caesar rui kalum bammei tuang Ravguangc khou tei ruina mi tuang maansei nunc, worshipper nunc guay le nangniw ncham bam san thu nang tingkauh ku nimei tuang Christian ramei. Mi khou tei rui bai lat lana atatna kalummei, ai rui chwnmei, Ravguangc rui chwnmei khou tatmei maansei tei na rui tingkauh ku khang de twmei aniu meic guayna how e. Kummei zaeng khou ruina sei hei Antioch khou Christianmei maansei nunc guay ti hei changthan tatmei twna khou tin sa kan tuang e. The new way, changthan tatmei nunc tw sui thay the. Mi khou tabui cho tw tiki, ntaw thu aniu pagan khou sw bammei tuang maansei, sw bammei tuang riak tei ramei kathanmei tuang chang khou tat lana Khrista le akhatna swna maniat lana, Khrista rui samei guay piuna lungcna bammei, taanna bammei, tuna bammei, hei nunc guay tipi zaeng kaniw guay tei the new way, changthan tatmei nunc twna Paul tuang ganv khou tei Antioch khou bammei nunc guay ti hei Christian guay tei kaniw kum sa kan e twna sa e. Asei, for example, Russia khou bammei nunc guay tei tei aniu Russian twna sa e. India khou bammei ti hei Indian twna kaw e. Tabui zaeng Indian ta bam tuang, Indiamei tuang lou lungc khou piuna tanna bammei nunc, India khou lungcna bammei nunc guay tei aniu Indian twna sa e na. Kum tim zaeng khou Christian tw bammei hei ne, Khrista tuang riak guay tei piu lana, Khrista tuang chwnmei khou tat bammei nunc, Khrista tuang law, rule, regulation, Khrista khou bammei nunc guay ta tei Christian. India khou bammei tei Indian tw kumna. Christian twmei zanc hei phungmei guay thu, kumna salou bo, akumhna lungc nina twmei aniu kabangc khou how puni. What should a Christian be? Nang Christian twmei tuang zanc phuak hei nang phungc kan e tw e thu, nang tuang kheiliak khou nang ta kumhna lungc ne, nang tuang character khou. Hei tangv khou ruina, nang tuang taanv rui, nang tuang conduct khou, nang tuang conversation, nang tuang latsa khou. Christian twna kawmei nunc guay thu, mi khou hei nang takumna lungc nina cho? Mi khou hei nang baih mak san. Nang tuang latsa khou, nang tuang conduct, nang tuang taanv rui khou, ramei tei nang tuang kheilia khou, mi hei nang baih mak san thu nang Christian ramei ti tuang e. Kalam thu nang hei baih pat mak ge. Pagan worshipper nunc guay nang ncham bam dina. Kum timei thu nang tuang kheilia, nang tuang taktu takzang, hei tang khou nang tuang latsa lu swan. Mi khou baih kan e tu thu nang stand out from the society. Pagan worshipper tuang society khou rui nang baih patmei the ti tuang e. Kum timei zaeng khou Paul ruina Timothy khou hyloumei aniu how e. Second Timothy, kaneimei Timothy 2 tuang 19 khou zauc e thei, those who carry his name twna sa e. His name samei thu Khrista, Christian twmei tuang zanc tei phungmei nunc guay thu should be easily recognized by the holiness of their work. Christian twmei nunc guay thu katuang chaeng tat, katuang taanv rui khou tei ruina nthan thiak thiakmei, baih lat latmei tuang thiak khou nang ta how patmei sw ni de twna sa e. Mi kum mak san thu nang tingkauh tat nimei Christian ramei ti tuang e. Christianmei guay tingkauh tat tu ramei samei kiu. Nang baih lat latmei tuang Christian kha sw pat mak san. Aniu Paul ruina Timothy khou kadilou kamei tei aniu sa tolou kamei tei how e ti tuang e. Christian nang sw kan ni thu nang tuang kheilia khou, nang tuang taanv rui khou, nang ta meic kai ram ruina line zai nuhmei tuang panty khou, mipu tu mo, mipui ti mo, nang lam khou discuss swna, example swna piuna gaymei zat thangc rav bam nuhmei maansei akhat swna lungcmei tei tei ruina society ni stand out from society. Mi tuang rav ta thay makmei tuang ding khou tei nang baih lat lana elect, faithful one sa bam tei kala dau. Believers ni, lwmloumei, brethren, chana puna nunc, baihmei khou ta pat lana kariu nuhmei chana puna nunc hei guay khou tabui cho tu thei, nang tuang panty tei baih lat latmei khaklangmei tuang panty khou nang lungcmei sw ni de ti tuang e. Kum zaeng khou sei Christian sini, kazat pey nai sam khou navria Christian nai e ti tuang the. Kalam thu mi tei lau tai mak san navriak ti hei aniu thay nga, thaymei na. Nang sei lau linglou tho. Lau ling nap buan ti thaumei ganv khou aniu linglou mak sini navriak hei nap kahak thakmei tei, nap luimei bang kha thau bam puni. Mi tuang bang tei thau bammei le sei aniu nap bang chang thau bammei kum, Christian sini, Christian kalingmei, kaling makmei, navriak le nap chang bang tei thau kariu bam tuang e, tuang e sei hei. Kum timei zaeng khou ruina lau taimei guangmei ganv khou nap bang ling tei tei mei tai nimei navriak tei tei galou du kan ni de. Kum zaeng khou rui sei ai sa nimei thu Christian twmei guay ni tingkauh ku ni tu ramei twmei kiu navriak le nap chang bang. Mi tuang lau puk khou example sa bam Jisu Khrista rui dinclou kamei aniu mpeyna how e, gospel khou zauc e thei. Lau taimei ganv guang mak san kamei tei ding bam puni de. Asei aniu lwmloumei the tw bam sei, Christian the tw bam sei, nang ni kachang kalingmei tuang Christian ram mak ge thei, nang ta lau taimei ganv guangmei ganv khou nang ta galou du ni, nang tingkauh tat tu ramei. Kalingmei Christian nai the, kalun lay swmei hypocrite, gaylun swmei tuang Christian nai the. Meic kai ram how gay khang na, kalung thangc tu mpeyna si bam ka kapangc khou gaylun swmei tuang Christian nai e, kalingmei Christian nai e. Hei tang khou rui thowkumhmei rui na, khanlanmei rammei tei tabui tuang khuay pat puni bo twna zauc bammei tuang phuamling khou Christian sa nai de di e. Sunday khou kaguang tei pastor rui na asei akhang gaymei tuang pari, tabui tuang pari raclou puni bo twmei kaniw khou khan tu ramei. Kummei tiki pastor rui tabui tuang point sa suai puni bo, tabui khou tei katinna Bible pang khou sa pat puni bo twna phet git bammei Christian za ni nai e. Mi tei thu kalingmei tuang Christian ramei ti tuang e, gaymei tuang Christian ram the. Kumna zaeng khou rui na asei aniu meic guay ni khou salou ni Christian ni kazat mpeyna nai e. Mi tuang Christian guay ta aniu kalingmei ni kalingmei ram mak ni aniu thay khang ta e ti tuang e. Matthew 5 tuang 20 khou kumna hylou e. Hei zaeng rui ai rui nangniw khou sa tuang e, nangniw tuang ravchaptatmei tei Pharisimei nunc khatni riakdanv dinhpouc nunc tuang suang mbu mak ge thei, nangniw tingkauh guangcdic khat sini gut ni tu hamh e. Pharisimei nunc, gaylwn swmei nunc khang suang aniu tuang ramlwm tei mbu mak ge thei, riakdanv dinhpouc guay hei Christian the tw bammei kakala khang kiu, kaniw guay rui muang sa khou na, gaymei khe ni sw bammei tei khang suang nang kachangc kalingmei tuang Christian khou nang tagunna lung mak ge thei, nang tabui nungc sin tingkauh guangcdic gu ngammei tu ramh mak ge. Kummei tei tu akumhmei Christian tei tingkauh gut puni tha? Question than dat di khou. Apu rui ningmei taanvmei maansei tei tingkauh ku puni e, aniu tuang text khou tei how kan the. Thow kiu, kapu rui ningmei taanvmei cho? Reyliangmei khou, kapu rui ningmei taanvmei thu ramei tei tingkauh ku nimei tuang Christian kiu thu thow cho tw e thei, Khrista khang rui bauc lana ryanra pu neihla pu tabuibui tuang condition khou bam si Khrista tuang gaychamv hei nang dinc nimei. Speak out of the Saviour, sa e. Nang ta guloumei tuang lam hei, nang ringh bam phangmei tuang lam hei, nang Khrista ta laaloumei tuang lam tei nang dinc ni ni de tw tuang e. Kum timei zaeng khou rui na, Paul rui na, Acts taanv rui 26 tuang 28 khou zauc key e thei, Paul rui ni bauc lana, guangc Agrippa hei tangv khou rui na, Governor Festus, kanei khou Paul rui na kamei Damascus khou Ravguangc ta ganv riu rui kata ariulou kamei pun key lana zaeng nei thumh kamik how mak lana, mi khou tei rui kamei lunghlaic pat lana, asei Ravguangc khou gaymei tuang gaychamv hei kamei hei dinc thau timei ganv khou, Governor Festus na mi Paul hei mba lang khwan ni the na kata samei how puni. Kumlana guangc Agrippa rui na, ntaw kaganv katitnamei ta khou nang ata tina Khristian tisw lang e na cho twna samei nai kan tuang e. Kalam thu Paul hei Khrista tuang ram gay, Khrista tuang ramzian tei kamei guangc bam kan diu, governor bam kan diu, lungcsimei bam, lungcgaymei bam kan diu, kamei dinc ni rap tuang kalungning khou Khrista tuang gaychamv tei dinc pat ni tuang. Kum timei zaeng khou nang biumei Khristian, tingkauh ta nimei tuang Khristian khou thu nang lung khou Khrista tuang gaymei tuang chamv tei nang nkamh ngam makna nang dincmei sw nina de. Aniu thu dinc pi la sa riu. Meic kai rammei dincloumei si aniu thu laalou zih bam tuang. Gaychamv hei aniu khou chulou ni mak tuang. Tiki Paul rui samei thu nang tingkauh tamei Khristian sw ni ti thu, kalingmei tuang Khristian khou ti thu, nang lungning khou Ravguangc tuang gaychamv tei rui na dinc nimei rui padikmei tuang Khristian sw nina de. Paul kamei kangkai azuh khou bammei ryanramei azuh ariu e. Guangc Governor Agrippa rammei tei Festus kanei khou nganvna kamei rui na bauna ka Ravguangc tuang gaychamv hei share sw kan tuang. Kummei zaeng khou rui sa e, aniu tuang panty khou ne Khristian kalingmei e tw e thei thu, Jisu Khrista lung khou ding khang nang ping mak nina e tw, ping nuh mak ge tw tuang e. Meic zak mak ni tuang de tw tuang e. Nang dinc pat khang meic zak bam sa, gaymei tuang chamv tei sa pat khang nang ping bam san, rou bam san thu nang khou akhou mei tei mak ge tw tuang e. Kum zaeng khou aniu ni aniu tuang lasa rui, aniu tuang taanv rui rui, aniu tuang kheiliak rui, aniu gaychamv hei dincmei nunc sw nuh de tw tuang e. Kathumhmei khou, Khristian kalingmei kiu, tingkauh ta nuh rammei Khristian khou thow cho tw e thei, ryanramei ganv khou neihla ngammei twna sa e. A Christian is one who sing out in their suffering twna sa e. Ryanramei ganv khou lu suan ngammei, sam tu neihla ngammei ta the. Khristian sw thena aniu ryanramei kungmei ariu ni tu ram mak ge, tei aniu sa khang mak ge. Khristianmei ni aniu ryanramei mpeyna ariu puni. Kum bam sini, nang Khrista ta laalou kummei maansei thu nang khou neihlamei nai puni tw tuang e. Lungcsi ryanramei bam nuh e, kungmei sw nuh, naniammei azuh bam nuh e. Kumna ti Khrista tuang ram gay, Khrista khou laaloumei tuang lungning, bup bummei tei thei ni ringna ai sw sei tingkauh de akhang, twmei tuang lungning diu gaymei tei rui nang ta tii neihlalou de tw tuang e. Kummei zaeng khou rui na, Philippian 1 tuang 29 khou aniu zauc di how puni. Khrista khou nangniw khang tiilou kamei zauzian, kakhou lwm khang na ramh mak, kakhang ryanra khanglou khang ni, kadaw chamei tiilou the twna sa e. Asei aniu Khrista khou lwmlou na bammei hei, lwm khang na ramh makmei, aniu Khrista khou ryanralou khang rui, Khrista khou gay taanv talou khang rui, aniu khang mi hei kadaw cha liangmei the tw tuang e. Kum zaeng khou nang Khristian kalingmei gaymei Khristian ni thu, ryanramei ganv khou nang neihla ngammei Khristian sw nin de tw tuang e. Mi tuang lakang sa bammei thu Paul rui na Khrista khou lwmloumei paan khou rui, Khrista zaeng khou rui nang ryanramei ta laatowmei tuang e. Kummei tei ryanramei kazat pey nai e. Kandih tuang lulung khou sei swmei ryanramei katuakmei suffering, mi tei thu common suffering meic gayna laatow bam nimei rana de, kandih khou lungmei nunc guay. Hei tang khou rui na nang ram chui mak khou rui, nang tuang carelessness khou rui aniu ryanramei pat bammei ni nai e. Tiki mi tei Khrista khang ryanra bammei thei tei aniu khamlou nuh mak e. Ryanramei kazat pey nai tuang e. Tiki mi tuang ryanramei sa bam ta nang Khristian khat swna nang ryanramei ganv khou nui ngammei, neihla ngammei sw nin de samei thu, Khristian swmei zaeng rui nang ryanramei ganv khou Christian suffering twna sa e. Jisu Khrista khang rui na kazaeng khang rui, Jisu Khrista tingkauh tuang cause khang rui, Jisu Khrista tuang cause khang rui, aniu ryanra khanglou ngammei, kungmei ganv khou kung, aniu nui ngammei samei kiu. Mi khou tabui cho tw tiki sei hei, Second Timothy 3 tuang 12 khou zauc e thei, Khrista khou ravningmei panty khou lungc nimei guay tei thu, rai riu puni de twna sa e. Mi hei Paul kamei rui face lou tang tin the, Ravguangc tuang gaychamv dinc tipui zaeng khou rui kati hei rai riumei, malamei, sinuimei, azuh, katuang carelessness khou rui mei, baihmei tuang lam khou rui ramei, karam chui mak khou rui mei, kumna Khrista khang kamei taanv taanc ti khou rui kamei ryanra kan tuang e tw tuang e. Mi tei ni aniu ni Khrista khang rui aniu lungc bampui ganv khou, Khrista khang taanc bampui ganv khou ryanramei azuh nai bam sini, mi khou tei aniu neihlana taanc ngammei tei rui na Khristian kalingmei tw tuang e tw tuang e. Early church ta kanmei tuang lwmloumei nunc guay khou zauc e thei, kaniw Khrista ta lwmlou tipui zaeng khou rui, kapin kadungmei rammei thei, karang zauczihmei, malamei, khatni rai riumei, mi hei mpeyna kamei ariu kan e tw tuang e. Acts chapter 5 verse 40 khou 42 zauc kai de how puni. Mi guay tei Paul kamei ariulou kan de. Kumna khwan se kamei tabui nungc sini kamei mi tuang ryanramei Khrista tuang cause, Khrista tuang zaeng ai ryanralou kamei khang tei ai ping mak ge, ai neihla de twna lung kamei tei kum aniu guay tuang panty khou ne mi kumna ryanramei ganv khou neihla thaymei ta rui Christian kalingmei e ti tuang e. Paul tei rai riumei tuang panty khou azuh lungclou kan e. Tiki kamei neihlana kamei hei ryanra bam sini atuang ryanramei rui maansei ganv khat ti hei Khrista khou zay guang khang ai ryanra bam tuang e sa tho. Khrista ta, Khrista khou maansei khat ta ai zay guang khang ryanra bam tuang tina ai neihla de twna lungc kamei tuang lungning tei Christian khou khou nai ta nang kalingmei tuang Christian, Jisu Khrista khou nang ryanraloumei tuang hei tei e ti tuang e. Heikumhmei maansei nunc guay tei tingkauh ku khang de ti tuang the. Matthew 5 tuang 12 khou zauc e thei, azaeng rui lu kasiloumei, rai riumei khatni simei, nkham damclou kanmei, ariumei nunc tei sangaymei nunc e twna sa e. Azaeng khou rui, nang zaeng khou rui, nang pu zaeng, nang kai zaeng khou rui ramei, nang tuang carelessness nang tuang suaimei khou rui ramei, bammei Jisu Khrista tuang zaeng khou rui nang ta lulou kamei, rai riulou kamei, nkham damclou kamei, simei tuang taanv talou kamei nunc guay tei nang sangaymei e de. Neihla o twna sa e, kalang kazaeng thu tingkauh thangc swan dai e. Nangniw hu khou lungclou kamei muhzwng nunc ta ni hei tei gumguayna sw tuang the. Aniu hu khou tarey kamei nunc guay tei Khrista tuang for the sake of God, Ravguangc tuang guangcdic khang rui kamei ryanra khangna theilou kamei nunc guay tei kumna aniu ne Ravguangc tuang cause khang thu aniu ryanra bam se neihlana aniu theihmei nganvna taanv gumei ganv khou ruina nang tingkauh ku khang de ti tuang e. Khrista khang nang sei tabui tuang ryanralou tha, aniu ni ryanralou khang twmei kiu. Asei hei zauc e thei, aniu Nagamei tuang za khou thu rav e kan sa khou ta bammei tiki, FMPB samei thu Friend Missionary Prayer Band twmei tuang mission organisation daihmei khat nai, ramei tei Mission India twmei nai. Mi bangc khou taanna bammei guay ntaw Paul ruina Khrista zaeng khou rui ryanralou kamei kum kachang changna kaniw guay thu tu khang zang khang thay mak. Missionary sw lana kakai kasam patlou lana, kanow kana tan duang lana, bai luloumei, jail bamloumei, tabui tuang mpeyna torture swloumei ryanrana bammei nai. Heikumhmei nunc ti sa tuang taw Paul rui samei, heikumhmei tei nangniw sangaymei de. Heikumhmei nunc tei ruina tingkauh thangc nang swan la khang de, tingkauh ku khang de twmei kiu. Aniu ni hei tei kumna taanv pat kha nai e ti tuang e. Mi tei taanv ngam mak se nang sei nang tuang ravsuai rui mission khang taanv taanc bam de, nang tuang offering tii patlou bam de. Mi hei aniu taanna bam khang nai the ti tuang e. Aniu Christian gaymei khat sw e ti thu, Christian twmei guay ni tingkauh ku ni tu ramei tiki Ravguangc rui ningmei kapu rui chwnmei tatmei maansei nunc rui tingkauh ku khang de. Tingkauh ku nimei Christian kiu thu ntaw sa kamei karingc bam lam si sing singna thaymei. Nang ai Christian sw se nang tuang ringc bam lam thaymei tei nang tingkauh ku ni tu ramei. Khrista ta laalou makmei nunc khou tei rui tat patmei, pagan worshipper, Jisu Khrista ta ramh makmei ravbaihmei ta kalum bammei nunc khou tei nang tat patna nang tuang kheiliak baihmei tuang panty khou distinct swmei, distinguish swmei tuang panty khou nang lungmei ramh mak nang tingkauh ku ni tu ramei. Stand out from society samei tei, hei tangv khou rui Khrista lam khou bauna sa nimei samei ramhmei thei, Paul ruina Agrippa khou ramhmei tei Festus khou gaychamv dincna pingmei bau kum dinc kamei kum mi tei nang sw mak san tingkauh kandih nang guang ngammei tu ramei tei gut nuhmei tuang Christian ramhmei ti tuang e. Khrista khang rui nang ryanra khangloumei, neihla, ryanramei ganv khou neihla ngammei, mimei maansei tei tingkauh ku khang de ti tuang e. Kummei zaeng khou hei nunc guay hei thu kalingmei tuang Christian, tingkauh ku nimei tuang Christian tuang qualification khou naimei nunc guay the ti tuang e. Kummei zaeng khou sei hei nang ringc bam lam thay mak, hei tangv khou Jisu ta nang laalou makna ai ni tingkauh ku puni de tei nang lung gay bammei tei thu asei za gay ngam ruina thanmei tuang question tei, hei nunc guay tei ni tingkauh ku puni de ti tuang e. Nang ringc bam lam thay nin de. Taw sa kei kamei tuang qualification guay Christian khat rui nai nimei tei nang nai nin de. Mi mak san thu nang tabui nung si tingkauh ku ni tu ramei ti tuang e. Aniu tuang puipu lat tuang latchap khou samei kum abau nsiang thay tang khwan bammei le khatna khang de ti tuang e. Abau hei ni nsiang thay bang dang khou nsiang thay kathay mpeyna thay bam timei thu, kak pat ri the, min pat ri the, kathu tei tu khang the dungc bam tuang. Kummei tei kak pat bi khang kak sia, kathu guay tei kei ngam dana abau hei tu tow mak ge twna sa e. Mi tei le khatna khang de nang ringc bam lam thay makmei, kapu rui chwnmei taanv makmei Christian sw la tin ai ni tingkauh ku puni de na Jisu Khrista guangmei tei nang lung gay bammei tei thu, you will be left behind. Nang ta galou du puni e ti tuang e. Min pat pui nunc nang kalang thay puni e tuang e abau tei. Lau khou na bang ding khou nap riak bang le nap chang bang taw ding cham bammei le khatni de sei di Christianmei guayna sw bammei hei, lau taimei guang, lau tai khang guangmei ganv khou nang thay puni ti tuang e. Nang ta tai tat puni, nang ta lou du puni ni. Kalingmei nap tei tei tai tat puni, nap riak tei tei galou du puni e. Hei zaeng khou rui kalingmei Christian tei tingkauh tat puni, Pharisee swmei tuang Christian, nominal tuang Christian tei nang lou du puni e ti tuang e. Kapu rui chwnmei taanv makmei maansei guay tei thu. Kummei zaeng khou nang sei lwm gayna bammei tei, nang tuang ram lwm gay tei abau nsiang thay nkhwanmei ta kum tuang de. Lau khou nap riak le nap bang thau kariu twna lau taimei guangmei ganv khou nap riak ta lou duhmei tei le khatna de. Hei tangv khou rui student khat rui na kamei exam tha chuilou mak ki, parikha pass sw pun de tei nang khwan bammei le khatna de ti tuang e. Nang result pat pun nang thay puni kamei. Exam thamei ganv khou tu kamei hi chui ni hilou mak kummei tiki, meic kai ram kum ai ni pass sw pun de na lwm gay bammei le khatna de tuang e. Nang sei Christian sw chui mak la tiki nang tingkauh ku pun de na lwm gay bammei tuang Christian tei thu gang mak ge. Matthew 7 tuang 21 khou, thow tei tingkauh ku nimei cho tw e. Meic guayna ku ni tu rammei, meic guayna ta ku khang karam bam the. Apu rui chwnmei, apu rui ningmei taanvmei tei na rui tingkauh ku khang de. Kummei zaeng khou rui apu rui chwnmei kiu, Pu Ravguangc rui chwnmei kiu tabui tei cho tw, aniu meic guayna phu lana piuna ta lana, aniu asei nang ai lwm gay nang khwanna bammei abau nsiang thay nkhwan kum mak khang, nap riak, lau pu khou nap riak, nap chang ding khou thau ding, thau ncham bammei tei kum mak khang, student khat rui exam tha kasilou la tiki parikha pass sw pun de twna nkhwan bammei tei kum mak khang, kummei tei kachang kalingmei tuang aniu lau taimei ganv khou aniu tei ni nap riak ra makmei nap chang ta taimei sw khang, aniu meic guayna sw khou tingkauh kummei tuang Christian sw khou ti thu, Pu Ravguangc rui ningmei chwnmei tei taanvmei Christian na rui na tingkauh ku khang de tei meic guayna khou salou nimei tuang the. Chuloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui mbumei tuang suaihiam tiilou kan diu tho. Amen.